di amang dohot inang songon i nang tim ketua ni punguan suang songon i nang hita saluhutna. Asa tabuka ma mulai ulaonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 6, ayat 1 sahat ro di 2. Puji Jahowa, puji Jahowa na sangap huhut marmulia. Puji Jahowa na sangap huhut marmulia. Hamu sude parroha na ringgas na ria. Hamu sude parroha na ringgas na ria. Marpungu be marolopolop sude hamu sude manusia. Marpungu be marolopolop sude hamu sude manusia. Puji Jahowa sigomgom sude parluhutan. Puji Jahowa sigomgom sude parluhutan. Na manogion Ho songon ni iring ni tangan. Na manogion Ho songon ni iring ni tangan. Dohot hosam songon hombar tu roham sai diramoti Ibana. Dohot hosam songon hombar tu roham sai diramoti Ibana. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami na husomba hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Di bagasan manogot ale Tuhan gok pujipujian rohanami do ale Tuhan siala asi dohot holong ni roham. Songon i dope ale Tuhan naung pinatarum hami sian inganannami ganup marsadasada sahat ro di inganan on. Tuhan, songon i dope angka dongannami na di pardalanan na so hira sahat tuson. Ho ma tongtong na mangiringiring na manogunogu nasida ale Tuhan. Asa boi nasida tolhas di inganan on pajumpang dohot hami di bagasan hahipason. Mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Songon i dope ale Tuhan, i ma acaranami ale Tuhan di bagasan tingki on. I ma di na patotahon ale Tuhan tarombo ni ompunami Raja Napasang ale Tuhan. Ho ma na tongtong jongjong di tongatonganami ale Tuhan. Asa boi dapot di hami silas ni roha ale Tuhan. Suang songon i dope Tuhan, panitia ale Tuhan, na hupaborhat hami tu bab na pasogit di tingki na salpu. Ho ma tongtong ale Tuhan na maniroi nasida, jala na mangajari nasida ale Tuhan, jala na mangalehon sada ni roha, asa boi dapot di hami sada ni roha di bagasan tingki on ale Tuhan, jala dapot las ni roha di hami saluhut. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Songon i dope ale Tuhan angka pengurusnami, suang songon i ale Tuhan angka pengurus ni angka na marompuompu ale Tuhan, hupasahat hami ma tu tanganmu na badia i. Asa tong Tuhan mardalan punguannami on saluhutna mardalan dohot denggan. Antong ale Tuhan, Ho ma na mamasumasu ulaonnami ale Tuhan sian na mamulai sahat tu mangujungi. Hupasahat hami ma tu Ho marhitehite Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Jalo ma tangiangnami. Amen. Amen.